Acá estamos de nuevo para disfrutar de un día de fútbol. No se me ocurre mejor plan que este, les digo. Les habla Fernando Palomo junto al maravilloso, cordobés, argentino, mundial y universal Mario Kempes. Se respira la tensión en lo que será un choque de fuerzas deportivas. Será un gran partido, pero tendrán que tomar en cuenta que lo importante acá son las formas para llegar al resultado. Hoy se la juegan todo, porque la verdad que hacía rato que venía siguiendo estos dos equipos y, bueno, quiero verlos de verdad. No la cuidaron, se le fue. Cristian Medina. Acá con este lo ganan. Rechazo y sigue en juego. Por ahora y se termina todo. Este en el mano a mano. Una pena, se ha ido por poco fuera. Y ahí está, tiene la 8 otra vez. ¡Pelotazo que va al palo! ¡Golazo! ¡Increíble lo que ha hecho! Y bueno, ¿qué quiere que te diga? La hinchada se vuelve loca, Y bueno, y lo que la mira por TV más todavía. Fíjate cómo él espera que esa pelota pegue en el palo y de una nomás. Así como viene, la mandó a volar. Una entrada efectiva. ¡Gran posibilidad! ¡Ahí está! ¡Y cerquita lo que ha tenido! Ahí lo tiene, el balón es suyo. ¡Ojo, este es bueno! ¡Qué fácil se lo llevó! Sigue con la pelota. Se queda bien con la pelota. El silbato que nos dice que el primer tiempo se ha terminado. Se viene el complemento del partido. Vamos, señor árbitro, que la gente quiere ver fútbol y nosotros también. ¡Qué bien! ¡Qué entrada! ¡Qué excelente jugada! Esta parece buena, ojo. Rechaza el arquero y sigue el juego. Todo terminó en buenas intenciones. Buen trabajo de presión, recupera la pelota. Buen trabajo del portero para quedarse con la pelota. Grande reflejo, grande arquero, era difícil. Ahí está ya preparado el cambio, señoras y señores. Atentos que ahí tiene chance. Muy buena recuperación de pelota, buena entrada. Jan Hurtado. ¡Ojo que gritamos acá! Se salvaron, pero solamente por ahora. Ahí nomás, hasta ahí nomás llegó el peligro. En 10 minutos se termina todo.
pelota, habrá córner ahora y tiro de esquina. No es la mejor manera de protegerse. Ahí nomás, se alejó el peligro. La se viene en esa intercepción. Le están dando 1 minuto de agregado al compromiso. Final del partido. La visita se tiene que